Kebijakan ngawangdaang prabiek perlengkapan anak sekolah, pungutan uang bangunan miwah peniadaan pungutan biaya komite ring pamargin PPDB tahun ajaran warsa 2021 warsa 2022 kasangga becik olih Yayah Radasiswa. Sadurungnyane, Bupati Gianyar Made Mahayastra malarapan surat edaran nguduhang antuk ngawangdaang prabiaya penerimaan peserta didik baru ring masan pandemi COVID-19. Silih tunggil yayah rena siswa SMPN 3 Sukawati, Komang Okatmaja maosang, gatra saking Bupati Gianyar medalang instruksi peniadaan pungutan PPDB majeng SD miwah SMP sadurungnyane katarkayang pinaka gatra hoax ring media sosial. Sasampun kaselehin langsung ka sekolah, raris kauningin gatra inucap sampun janten. Guru miwah kepala sekolah matutang indik instruksi Bupati punika. Rauh mangkin akeh yayah rena siswa sane kelangan pakaryan sangkaning sektor pariwisata keni wesanan COVID-19. Dane ngicen imba sane taler pinaka pegawai transportasi pariwisata sampun tan makarya malih daweg Januari warsane lintang. Pabuat keluargaipun wantah ngandelang asil pikolihan warung kecil sane kakelola sareng rabinipun. Kebijakan Bupati Gianyar antuk ngwangdayang prabea PPDB majeng siswa anyare puniki janten dahat karasayang olih para yayah rena siswa. Okatmaja marasa angayubagia, okanipun sampun katrima ring SMP negeri sane kaaptiang prabeaipun nenten mael yening saihang sareng sekolah swasta. Ini ya sedikit tidaknya membantulah bagi yang tidak mampu gitu. Kalau yang merasa mampu ya bagaimana uang segitu kan juga bermanfaatlah bagi kebutuhan keluarga masing-masing. Tapi kalau pas kebetulan ada kebijakan itu, alangkah bagusnya ada kebijakan ini dari Bapak Bupati Gianyar. Ya, kami dari orang tua wali ya mengucapkan banyak terima kasih dengan adanya surat edaran dari Bapak Bupati Gianyar tersebut. Kepala SMPN 3 Sukawati Ketut Sugihantari maosang, sasampun molihang sosialisasi saking Dinas Pendidikan Gianyar, SMPN 3 Sukawati sampun sayaga nglaksanayang instruksi Bupati Gianyar indik peniadaan pungutan PPDB. Siswa anyar wantah kapatutang nyiagayang seragam putih biru anut ring instruksi Bupati. Sugihantari ngwewehin anut ring pawarah PPKM darurat, para yayah rena siswa anyar pacang kapanggil asesi antuk ngwaliang dana pengadaan pakaian sane sadurungnyane sampun kataur. Yang apa namanya? Sosialisasi. Sosialisasikan dumun ring grup Telegram orang tua anak kelas siswa baru niki. Nah, kita akan tetap mengembalikan dana anak-anak yang sudah kami pungut, dana seragamnya melalui orang tua per sesi hari Selasa niki. Hari Selasa tanggal berapa? Hari Selasa tanggal 13 Juli 2021. Wirnaya, Bali Post.